Ambi ke ku ai ba dapur din. Diri ku nulung ambi. Aku nemu. Bisi ke kantor cheers. Okay, so hi guys, selamat datai di channel aku. This is my first video. Untuk video kali tu, aku bisi ngaga, ku ka ngaga pasal tips-tips Chara ti betul untuk betemu enggau apai indai pangan kita ataupun bakal entua kita. Aku nemu ka semua kita orang yang benung bepangan kan memang sida akan bisi first time memang sida akan betemu enggau apai indai pangan sida iya bakal entua sida iya nya pun enti bisi jodoh ti jadi setiap orang akan nervous maya first time sida iya betemu. So tu adalah video yang ku gaga maybe beguna ataupun maybe enda beguna just kena kitai enjoy aja. So check it out guys. Hi uncle. Shalom. Hi uncle. Ha, masuk masuk masuk. Ha, duduk. Ha, duduk. Ha, dah ngawa. Dah ngawa. Angka duduk-duduk lah. Duduk duduk. Nama nama duduk duduk. Angka duduk duduk lagi. Duduk. Tu rumah siapa? Rumah dia ke rumah aku? Sapa nama anda Igan? Igan, nama aku Nelson. Hmm, berapa ikut kita semua tadi? Ah, kami semua tadi bisa lima ikut, aku ketiga. Ya nama. Ya nama. Pasal kerja anda gue irau. Taja aku bedau bisi kerja tetap, tapi siti aku nemu sigi tetap. Penyayau ka enda nuan. Nama penatai ari kita udah iga. Ku datai kitu ka betemu enggau uncle madah ka. Tu nama gaga engka tu. Tau. Nadai ngaga cover cover lagu. Cover. Lagu sunyi nadai nuan. Nemu belagu nuan ka. Steady steady. Ulih enggau aku belagu ila. Meh rami duit tu. penatai diri kita udah iga. Nadai. Sigi ka betemu. Enda tau. Tu nama gaga engka tu. Tau. Nadai ngaga cover cover lagu. Okay. Diatu kitai udah tuai neh. Mesti nyaga pengerai. Udah gawa lalu pulai anang bejalai. Utai dempa kitai nyaga mesti bepenti. Enti nya baka tulang mesai tu kandik-kandik-kandik kelat parai. Endo ambi ke ku ai ba dapur din. Nang awak ka tau ka kejap kejap. Endo ambi ke ku ai ba dapur din. Nang awak ka diri ku nulung ambi. Aku nemu. Bisi kena touches. Okay, so nya meh tarik video yang kau dah digaga aku Sketsa-sketsa ataupun komedi ke pandak So untuk next video kita boleh komen ba baruh nya And beri idea ngagai aku nama video ke patut ku gaga And siti agi anang lupa like share and subscribe. Next video mungkin aku akan ngaga pasal tanda-tanda kitai dah tuai kena ke orang babo uhh contoh baka bisi megai telefon padahal iya megai telefon tapi iya benung ngiga ni telefon ko check check handphone iya ba jari aja. So nya antara video yang akan ku selitkan ba untuk tanda-tanda kitai dah tuai. Okay so wait for it guys jangan lupa subscribe. Ambi kita temu enggau update setiap kali aku bisi upload video.